District Chairman, hapa pano aboma la Blantyre, Mr. Regional Chairman, hapa pano chigalo cha kuno kumwera, members of the Central Executive Committee of the Malawi Congress Party, akulu akulikulu la chipani, Honorable Minister, nduna za boma, League of Malawi Women, Lazimai, League of Malawi Youth, bungwe la nyamata ndi asungwana, ladies and gentlemen, azimai ndi azibambo. I want to thank you very much Ndipatuthokozeni kwambiri for your gathering here in such large numbers as you have done. chifukwa cha kubwera kwanu mu nyinji ngati mmene mwabwerera kumako. Just look in front of me, Muyang'ane kutsogoloko, then to my right over here, chakumanja ukuso kuli anthu ambiri, and to my right, and over there and all, pakana chakumasiti uko konse uko anthu adzaza, then over here, pakana kumbuyo kuso everywhere one looks, paliponse munthu aone it is people, ndi anthu okaoka, people and people. anthu okaoka m'manja mwangwazi. For this then, Chifukwa cha ichi I want you to know that I thank you very, very much. ndifuna mudziwe kuti ndikuthokozani kwambiri. I appreciate your coming here in such large numbers. Ndikusangalala chifukwa cha kubwera kwanu mu nyinji ngati mmene mwabwerera. This is more so Chifukwa izi kuchitika because chifukwa I am not going overseas, sikuti ndikupita kunja kwa dziko iya, England, kapita ku England, Germany, kapita ku Germany, or the United States of America. kapena ku America. I'm just going to Lilongwe in the central region, in the same Malawi as the south region. Ndikupita ku Lilongwe chigawo cha pakati mdziko momwe kuchokera kuno kumwera. And yet you have come here in such large numbers as if I were going to Europe, America. Koma mwabwera mu nyinji wanu kwambiri ngati kuti ine ndikupita kunja kwa dziko. For all this I repeat, Chifukwa cha ichi ndibwereza, I thank you very, very much. ndikuthokozani kwambiri. As everyone knows, Monga munthu aliyense akudziwa, I am on my usual trip every year to see my people and what they're doing. ndili pa ulendo wanga wa chaka ndi chaka kuona zimene anthu anga akuchita m'mina mwawo. As everyone knows again, Monga munthu aliyense akudziwanso, crop inspection tour started at Sanjika. koyang'ana mbewu kuti ndiziyendera mbewu zayambika kusanjika. There at Sanjika, Kusanjika uko wives of the staff of Sanjika azimayi amene azibambo akugwira ntchito kusanjika have produced plenty of maize, kuli chimanga chabwino kwambiri, beans, nyemba, beans, mbwandanso mbwanda nyemba zenezene and other crops. nyemba ndi mbewu zina. I was amazed when I saw what I saw there. Ndinayo sangalala kwambiri kuona zimene ndaona kumene koko. Truly beautiful, Mbewu zabwino kwambiri, beautiful crop. zabwino kwambiri. After that, it was Zomba. Nditachoka uko ndapita kuzomba. There in Zomba, Kuzombanso it was the same. zinali chimodzimodzi. What I had seen at Sanjika Zimene ndaona kusanjika, in the way of crops, mbewu mmene zakhalira kumene koko, so to Zomba. chimodzimodzinso kuzomba zili There in chimodzimodzi. Zomba, I saw plenty of good maize. Kuzomba ndaonanso mbewu zabwino kwambiri. Mama and I were very, very happy to see how much there is in Zomba in the way of maize in the gardens of the ordinary people. Mama ndi kamuzu wanu anasangalala kwambiri onse poona mmene mbewu zilili m'minda mwa anthu akumidzi. First, of course, it was Chitukuko Chamai garden. Mindanso tikaneza chitukuko cha amayi. Chitukuko Chamai gardens have grown plenty of good maize, beautiful maize everywhere. Muli chimanga chosowa nacho nkhokwe chaka chino. But what we saw in the garden of Chitukuko Chamai
we saw also in the gardens of ordinary villagers. mmene zimene taona minda ya chikho cha mayi Malawi komanso ndi chimodzimodzinso minda mwa anthu ama m'midzi. I repeat here what I've said elsewhere. Ndibwerezanso kunena zimene ndakhala I do not call people in the villages farmers. No, they are not farmers. anthu a m'midzi tusimacha kuti No, they are not farmers. They are villagers, citizens of the village, dwellers of the village, the real owners of this country, the owners of Malawi. ndi anthu amba a m'midzi odziwa kulima akaphunzitsidwa kulima osati mafama iyayi. And there, Mama and I saw beautiful hope made in Mangochi in the gardens of the ordinary people. Kumangochiso mama ndine tidaona chimanga chabwino kwambiri m'minda ya anthu akumidzi. And the people in Mangochi themselves was who spoke. Iwonso akumangochi enenso zotuluka mkamwa mwawo. They were frank enough to tell me and Mama Sanabisa kanthu ananena zimene aona zodabwisa za ulimi. that before I came back from Europe, kuti ine kamuzwa ndisanabwere kuchokera kunja, they knew very little about agriculture in Mangochi. nkhani nakulapo ndikuvina beni kumangochi. All they did was fishing. Fishing and fish was their chief food, and mpunga, rice. Kupha nsomba kunyanja, kuweza ndikulima kampunga pang'ono kungochita futali mama. But now they said, Koma lero I've taught them to grow other crops, particularly maize. ndawaphunzitsa kulima mbewu zosiyana-siyana makamaka chimanga. And they were right. Ndipo zonena zawo zikugwirizana ndi mmene zikuchitikira lero. Because in the gardens of the ordinary people in Mangochi, chifukwa m'minda mwa anthu wamba kumangochi, Mama and I mama ndine saw beautiful maize tinaona chimanga chabwino kwambiri and other crops. ndi mbewu zina. We were very, very happy to see that. Tinalokondwa kwambiri poona mbewuzo. Because you have heard me say so many times, chifukwa ngati mmene mwakhala mukundimva kunena nthawi zonse, I do not want starvation in this country. sindikufuna njala m'dziko muno mphawi toto kuno ku Malawi. I do not want starvation. Sindikufuna umphawi m'dziko muno kumavutika chifukwa cha phoso. I do not want starvation or poverty. ndi umphawi kuti anthu alile maliseche toto ndakana ine kamuzano m'manja mwangwazi. I want to see people with plenty of food ndifuna kuona anthu kuti ali ndi phoso yambiri m'midzi and good clothes on their bodies. ndi zovala zabwino m'matupi mwawo. Then living in houses that do not leak when it's raining. kukhala ndi nyumbanso zabwino zokhala ndi madenga oti mvula ikagwa osayiopa ndikumayenda ndi lichero pamutu. And I saw that in Mangochi. ndaziona zimene kumangochi. In the field of the people with beautiful maize everywhere. chimanga mbewu zosiyana-siyana m'minda mwa anthu kulikonse kumene tinapita kumangochi. And Malata everywhere. zikakhala nyumba za malata ndiye ponseponse nyumba za malata. Yes, I repeat, Mama and I were very, very happy. ndibwerezenso kuti mama ndine tinali osangala See kwambiri. that not only people had grown plenty of maize, sikuona kuti anthu angolimba chimanga chambiri kokha, but they live in good houses. akugona nyumba zabwino kwambiri za makono. Malata. malata paliponse maudzu angosalira mbuzi ndi ng'ombe kudya. Therefore, chifukwa cha ichi I am happy ndasangala kwambiri to see that you, my people, kuona kuti inu anthu anga listen to your Kamuzu mumamvera kamuzu wanu when your Kamuzu appeals